Nki ogonkwaneria? Nki ngogokwaneria tata mpaka amaswa ama amakwani ntakere na explain nki ngogokwaneria kwanza? Yaani amasikani iga aerire pi gaki osoro. Nki omineti? Nki gekogera kera rituko kero ngosoka ogosoa mwane? Okio nomanyete gwachakire koba gose Okay, ng'ai okorwa? Gose mwao nkorwa yes, lakini bono ekero nkorwa mwago, ngokemba nagokemba gwasokire namagocha. Inki last time nagokaneti kero nakonyorete na nyomenda gesonari ngagokania ng'aki tintaeti gwacha kero ntaiyo. Iga ebinto ebi otagete gonkora egasi eye ogonkoria obo MMCA, ekero nanyorire kende ngotagete gogotebia gose report ntagete togende tokore amang'ana aywo, ting'icha mwago gokorigia. Tiga gotamera ebinto bwana kei. Ase eng'encho Yaani bono- rituko ndiaye orache onyore. Aye rituko ndiaye oranyore mwago okage nache egento ekiya, kere engaki noko okumana gwoka. Obe okagete mwago oka nki kere ororo nache go ngocha korigia. Ekero ngocha gokorora tata tokorigia obobutina oboko oboko onye kobwate chitobo na echinyinga nabo ogokwana. Tari lasima ng'iche mwao, nare kwansa egento eki nare gocha gogotebia tari lasima ngotebi nabo ngotiga. Orakore buna egosaria onyare kwang'aire kong'umania. Tari ngokumani. Egeita kiane. Bono oigwete ng'a mo mwao nki nki nabwati bwaye enyomba eye. Aa mwana bwana Tiga, kei tong'ea tiga. ko ko kei. Okong'engereria. Tiga naye gomboria ebi amaswali ataiyo ya okobwana. Bo igo natakire nkoborie nki ogokora mwane? Tinkoboria. Notamboria tindi gocha nagotebia nacha gokorigia ase eng'encho y'eke na eke na eke. Bono aye ogoteba ngogokemba, ngogokemba gento ki? Toimokereria Nare komanya ng'a toiyo inche gogo Ekei bwana Ah, kei. otakeri tata osabe Ekei. amabera kwanza. Ekei mwana ore kei. Kwasaba amabera. To aye kwaba omonto omonene kina rimo. Tari ng'o okonkonyora omwana bono nchake gokumani. Igo kwang'eire kong'umani? Aye tata mbobore. Ogenderere igo ore ase gosareka Bobe. ore ase gokwa bobe. Kwamanya ng'a abanto nabo togotarana tari lasima one komboria amaswali. Osoro tiga gwetindi namoire ntigane igo natigire egento ekio. Gose tiga naende. Ekei bono okwana nki gekorenta? Ah, naki ere? Bono naende okong'ekanera, ogotaka tokwane buya naende kwang'ekanera? Igo ting'ekana. Ah. Onye kingachire ebinto biane ting'ekana. Toge ogontebia ntige aye bono kwang'ekanera. Igo inche ntige kogechigwa aye kwang'ekanera. Igo totong'ea koingererania buna abakungu bono osoro. Gose naye Igo bono ogochaka, omogaka gose ke. naye ogochaka omogaka Timbwati ensacha ya bwana. Omosacha agwe omogaka agwesika. Nacha gokorora iga ngotebia amang'ana abere atato ya omo MCA naye nyuma kwasokire gochia gose momotureti. Naki ere? Ng'o ogotebia momotureti nere? Wa. Igo kera egento ngokwana goika ndaborigwe agaswali. Okay, igo totaeti oborigwe kende, taibo? Amang'ana ayio nkorenda tore obo MC gose totige. Omanyete nonye bono ebi na ebinto egasi yago ngogokoria egasi yago gonkori, tari lazima inche tindi nacha na binto ebi moono. Nabo ngokira mokore na bochaberi mominyokani buna motagete. Ekero ngosoana na ebinto motakeire gokora naende gwachaka ko koreta emechando. Mbura eye yatwakora ng'a nembe. Yarentire embe embe ekenyoro eke, enchera ntakagerete. Embura yaretire amakuba. Amakuba gose abanto babwate obong'entu gete omonto agokweng'entereria enchera gete, omo omonto yaani Bono igo nkiumirete naende. Tiga igo, tiga tiga iga ebitina buna gese momotureti nkorwa maata. Ere nabo nyomenda antebi ng'aki nki kiakoira oo. Mapema iga. Ngese ekiina. Ekiina kere bwate. Ngachia nkaripoti omonto gete. Eh? Omanyete nacha nkanyora ekero nararire, enchera gete egesona gekonyegera enchera gete. Aba abanto bagosoa bwango. Ngacha nkabwata omong'ina oria Pamela, bwone pi iga gagocharoka orobago botuko, saa sita chia botuko. Ngachia nkaripoti omotureti maata, gento eki tanya komoboria na okomoboria. Koratiga Pamela igo otete goteba ng'a Pamela nomorogi? Inche tindateba nomorogi lakini totebete nomorogi? Inche natebire. Okay. Nomorogi are bono eki negento giokobisa. Inche ngatebia omotureti ng'aki inche timbwati shida omonto ogokora oborogi bwaye obwo noborogi bwaye. Eh, lakini tiga akore oborogi bwaye gochika eng'umbu moino tari bwona. Ngatebia omotureti ng'aki warn Pamela, warn Pamela ngotieri nde ekebenuka moganye naende mokenye. Can you believe ng'a tanya komotebia? Naki kiagera natirimboka nchie komoa ewarning ng'aki omotureti kora egasi ya egasi yao. Amanye gochaka gontebia ng'a Okiondo tomaeti ki tomaeti kemira ng'a morogi tanya kogambia gokina. Borogi mbori bina aro. Ogambie omorogi ebina nonya nere aoboete. Mogambi omorogi ebina tata akobarora ekenyoro ekegima, akobarora ororeri rwonsi. Igo okobara omorogi intwe omogambi kina, agosere abanto tomotige. Gose ako araende akwanerwe bono nabo okorigia abanto baye. Inki taramokwanera bado, taramokwanera. Gose Abarogi mbari kina, bono obwo nomboriri ki? Omorogi ng'aki ogochia komokoria ebina bono nobwate nonya na evidence ng'a nongwamobwatete. Obwo nabwo obobe bw'ogochorwa na abatureti bachie esukuru. Yaya rende oborogi notakeire boire eng'ora oire ensake, orarigie abasae abagaka babere batato iga baende baisaranse bamokwanere tari ng'a okomogambia ekina omoragi omorogi omorangerie ekina na rituko riria ritaraika oko agogotenenia aa. Kwang'era bono gototea aborogi? Tari okobatetia na ekeene omorogi ako omorogi nabo agogotiri. Bono pam- Oboete aborogi bono, oboete. Pamela araigwe ng'a nomobangerete, tagogotira. Inche timbwati shida na borogi bwaye, lakini bwone tintageti binto ebio, buna obonyira. Gose rende mwao omoro oborogi okwetangera mwaga bieka, tari obitina omogambi tagocha goisaransa mwao iga agokorenda. Inche omanyete tintageti morutere inche, ng'a mwe nkoenda bogirango maate tagokora wiki. Neri nataka ng'aki tintiokia ekenyoro, ntige amang'ana aerere nsa, aerere nsa, nere ansike. Lakini banto mbaikoigwa. Igo omineti ng'a naye nabo oko nabo ogokeirania gochia ase aria. Siringi mia tatu chioka, ogotirimboka bogirango omonto atire. Gaki inche naki eki ntatakereti kogwa amang'ana aya oborogi. Na ebina, inche ndasabe Nyasaye, narara chitoro naende ndare mpaka mambia, natiana ase gotinyigwa. Lakini Yaani igo natiana tomobori. Ninyigure rende gose inche nkorara Nyasaye akong'a omorembe narara ne chitoro chisaini. Naki morubaine motarochi nonya ase mogochia. Okwo tari korubana ao tokominyokania na barogi. Tiga naye bono nki giakorenta? Nkoenda tore amang'ana ya omomca. Naende akamwana aka ndoche gakwe tiri koyiga aria gakaurera gakorera sana nyokogenda. Kwa tokogenda omorore nonya na obosaro, tari nonya mbochaberi. Nkaete na amang'ana aya abakungu. Namoeresa enge echumbi yanyu abe buya ngese nende komoroma. Ee nenda, tiga bono ako nachire komotebia amang'ana ya echumbi ebinto ebi bionsi namotebirie tari koigwa. Bono morigerie omokungu ounderstandeti ebinto ebi amang'ana ayio abo. Tiga ngotebi iga Osoro, abana ba siku isi babeire abakora. Obategemee naende otegerere kera egento omwana agoteba oraririe naende okonyora oko waste time ase borwaire botaiyo. Omwana otagete ekore ng'a nomorwaire iga omogorere esoda. Oo, esoda atagete? Aba naye nomomanyete buya kombua, lakini nabo okomo nabo okorora buna okora morangeri kwansa ekero agochakire ebikori buna ebio, Ekara okorangeria. ekara bono, omosubati oyo okomoina ng'aki mwakora eke eke egento keria. Oria ba ba Ngocha gosi aria ase asogete bori, mbanche omobere oirwe gose agocha gotindekwa nka. Bagoteba ng'a itinge ritinge rikoiranigwa ase ria naakana richombe omanyete aria ase arwete. Aya ng'o chiombe chiria nchiache chikare chikairana riria omosigari amonyuomete. Nchiiranete? Ii. Bono onye chiiranete ekina nkere agwo gose nogotindi ogotugutuka iga rende. Okay. Bono lakini naende Lakini omanyete lakini omanyete abana nabwate naende bagari. Nabari nabarabwo ngoteba ng'a abana baito abana baito. Bana mbari shida, eshida ase egochi kobera, omanyete achete akabiara abana abaisi boka. Bonsi nabaisi by the way. Goika baganie oboremo. Bono oma lakini abana baito, lakini abasubati baito ng'aki bacha bakaba bakobiarera nka baka abana bakasaba surely. Oria tari nka, oria chinywomo ibere abana saba okagete ne igo Bono ntobauti ki ere ogegora abana baria oroche ng'umbu aria chiombe nchiaye chikairana. Omosigari oria omanyete nere achiete akakwera Garissa. Nere konya obeire Omoislamu agatindekwa Garissa. Ah. Oboremo boria bwaye bachete bakoonia. Naende nyigwete ng'a mono mono bamenyete chirandi nka igaa mbamanyiri. Nka mbamanyiri naende mbatakeini pi. Eh? Ah. Oroche mong'are achiete igoro ng'a boremo mbori gwatwa. Aba nkogosa are abana aba bande batato b'amaega tari aba baga. Abana aba amaega mbari, omanyete abana baria nobwo omochie oria ong'umbu. Ase omosigari aba b'amaega batato, baria bane naria ase aruete ase chiombe chiairanete. Kai! Ah, lakini ah, bono oyo omanyete okure bobe. Chinsa chinde okoigwa ng'a onye ndiri okomanya ngochia ore gokwa boigo. Omanyete bare kong'ainia abanto baria, abana aba omanyete abana nabo tokoonia. Ah, ng'ana gakooni bana taiyo ngaki echi. Bono abana baria buna aba abake b'omosigari abang'aini, nonya naye tokogora babere. Bono mbobe nakwana, bono abana ngese togokonya ekenyoro, ogore aba abake babere, naye bakoroseria egesaku. Bono mbobe. Nabo ogocha ontebie ekero okorora gose nkoenda tore mwang'arusi. Bono ekero ngogotebia ogore abana yao kobe Onye mbobe. onye onye otagete ngore aya tokogora, onye koigwa tokogora tokogora. Inche nkobiara nde aa. Obiara ore gento ki okagera onye omenda noyo ogo? Ng'a bono ogontebia chistori echi chionsi omanye gontebia ng'a ngoro ngoro abana. Osoro bono ke advice Yaa omanyete nkonyora nde abana abange advice bobe nkonyora nde abana abange bobe naende okumi. Nonye nse aranyorete kare 99 years. Advice temineti ng'a lasima okorere egento ekio. Lakini ko omonto omong'aini akoeire obosemi, gese orabe omoriri koira otaire obosemi obwo. Naende origererie buya okiondo tindi gokorama nkogotebia ekeene. Naende origererie buya. Obwati sobo onye omenda, mwana oria mobwati boiri, boiri mbori aria aa, oitubererete naye oibiserete ase gete, tonywometi naende tobwati bana naende opute eyio. Endamwamu nembe. Yaa nabo nare gokoroseria rigori riria onyore abana baria ne rigori rigiya. Osoro! Abanto banchire ebitina, ah! Waa. Nyomenda! Ekero abwo kwarosirie.